khapangni takhukte buksong jeng jotono rasmalani kokthai no saimana musungo ahirba khapangni takhukte buksong thia jora jeng mania abono pai porinani bagai khapangni takhukte buksong koktuma kok u kokno kahamkeno saimano abuni bagai nroni bagai jeng tubui phaikya rasmala porui khnar jaknai abo busukse samani kok jeng porina sinanglia jeprofano khnai no mangkhata bule baike khnai manchina ingka khapangni takhukte buksong YouTube channel koktuma kogo abono norok salbrum brum khnana bagai te update engkha hangkeno saimana bagai norok tamma khlainai channel o thangdi norok subscribe khlaijak hangke kachak nukjagala phia subscribe khlaiya kho hangke kachak nukjagana abono click khaidi chung video dakheno norok logi aboni notification mana bagai aboni ganaro bell tongo a bell no click khaidi khapangni takhukte buksong kabangma borok rok no one sugo subscribe khlaike eba click khaike eba like khlaike comment khlaike hangke mobile ni rang tanjago hnai phiaba ahya takhukte buksong norok ni rang ati hake sing tari maya phiaba norok video nai tongpru je advertise phaimani a advertise ni rang se sing YouTube rok mano kok angkha ha khau angkha aboni raja angkha kopil tuimanaro bini ok total songchajak hak layo hnai sawi manthaka bini rajoni babai broi ariwo tongo uttor galawo tirongo tuima dokhin acorong eba aklong pur galawo mekli eba Manipur usno tai posim galawo Bangla eba Bangla ariyo kus bosongro pamani jaga odulebendro chomtai bobagra bosongni beba kokro thor tungpuri chawai nari mano ongkha bobagra bosongni kok laboma rok bebaksi bini kuksai galawo hoi sai mano bono karigo tongo banisok tai supisot mungoi bamunsa korongnoi bahai khaponi takhukte bukhu khakhlayo norok dalai kahamno nangjaka asuk balu yagi takte no YouTube thangai koktuma kok sinai habdi rasmalani kokthai norok tabung no nogana tamni bagi hinke chini laibu mani kok chini okraro jesuk saiman sak soilangmani kokno chung saimana nango joto no hambai